Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe sula bon bwa wenge di mala olanga okalata Yohane bepasi bao belonde belalo miemba boteya mumwa boso na tena mumlonde mitano. Biana di malangamo esele biso dilonge mwenge di bongola jemeala. Di bongola jemeyala lende Yesu dale di bam to janula kisenamo bolongi bwa bosimako tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko munienge mu matimbeya nde Yesu e obwindeya diolamdi si masaye o ilonda to ompupe tontianu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko. Alleluya. Yohane bepasi belalo miemba botia mwa boso na tena mumlonde mtano otenetila bena mota farisai mo ata dina launa Nikodemo mwaneda bona Yuda ata apo ombwa Yesu yabulu akwalane mona Arabi dibina wende muledi nubu na loba ebanja to moto atitina awele bola ben biemban wa omabola no ebetena loba enamo na Yesu wala be akwalane mona iwiye iwiye na malangu ya wa yetena moto asiya bepete penya atitina ene jani ala loba na Nikodemo akwalane mona neni moto enona aya bepe ke amadu na ye ena inge ya pete odibumla nyango nde aya bepete e na Yesu ala bena iwiye iwiye na malangu ya wa etena moto asiya be na madiba na mudi atitina awele jingea o jani ala loba. Amen. Ba nzolo o Kristo Yesu yene kwadi ye otete na Nikodemo na Yesu e mabonde mbadadutia na bebolo bajitala babena bata omulong mwa dube mwa bona Yuda nde basi wele opole mbale bupsaneni emapo eno babo na bupsaneni bamaene nomo ebanja Nikodemo ponda poino mbwa Yesu akwalisa nde mona Arabi dibina dibina din dibina etiti pon na bina omwemba mnunde mba nikanya pla nde kwala na osumotemo Nikodemo nubina Yesu ende nuloma be na loba mtopeda mudi nubu na loba biye dakala ta loba nubu na loba mpasele mambo kaponda jemi ala loba atiti momene mo bane bese pe babi nde ye na bwe na basi mawele o kasani ka o ntelele Ɓá sí mawɛlɛ́ jemba níka ó mísɔ má ɓato. Ndé ótéti na bú ɓaámúmɛ́nɛ́ ɓá makwáleya tɛ́ ɓá mɛ̌nɛ́ná níka embálɛ. Nikodemo mú akusisɔŋgíyá mlema. Tonaika aluno ndewo ya bulu akusingia mlima na asiwona njai na asise na Kristo na abamsenje na boteno jene ubedidi tongwe na bebolo ba Yesu. Nyanyena Yesu abene epolo ojala bemo akwalisane mona moto asiya bete na madiba na mudi atitina ingeya ojani alaloba. Atitina ingeya ojani alaloba. Yabe na madiba nike wene ine wele nongobe kayabele yobo etumte no mbale na o madiba nde moto amabusano o esala ye nikanyina pe wele o langabe ka dubise lena di menene ke moto amaduba be madiba nde oben pe ya be o mudi lena mopele mwenya nde na disi menene ye ketenge na miso nde na letom na miaksan obe na moto awele bene nje epolo o jingeya ojani ala moi epolo o jingeya osi ya bete penya otitina wene jani ala moi osi ya bete penya otitina wingeya ojani ala moi ya bela penya ndele iduban esi be ya bela penya otino wele be Christian esi be ya bela penya otino wele solo o mulong oya bete penya ni kanya plande kwa na lunge longo la kwang wele Mombasa jene longo la mambo la kwang wele Mombasa oyi malanga peto pe wase kapoka njota no langa mo kwang tongo ya ne yobo na maya nde walanga nde motongo ya na mudi nya enyena o masikimende lunge longo ombada mudi bona tete na bona yeye dini ya bela penya di mabele peso nde moto olongela penya dini ya bela mudi di mabele nde moto olongela mudi nge na jitala ngedi disi okino ojongele to dute ya onyola au e matengen sona nuyenan mapo na Kristo awele onyaka omudi ebolo ba mudi bewele liele olongela bepuma ba mudi bewele obonde momene olongela ebanja esi bebe bepuma ba mudi moto abende bwele nde bwele bwa bobe ebanja bwele bwa bwam ba ya nde bepuma ba bwam bwele bwa bobe pe ya bepuma ba bobe yete na bepuma ba mudi betiti keye ketenge bebolo be yobonde be ye peta bebolo be yobonde be ke bwele botiti bwele bwa bwam wende bwele bwe yobo waye pende bepuma be yobo to bebolo be yobo ndeke bwele bubila bende be owanan emombwe ye tingamela su na Kristo bwele bubila bende be bwele ba bwam bona tete na bona yeye o nyolanika dinonge mwenya na disibela be obe Christian kabiana disibela be obola biana jende Christian de dibela bende be Christian disibela be obola biana dikasi mudi musangi de dibela bende okasamo disibela be obola biana lende longe tongo ya na mudi musangi de dibela bende obe longe tongo ya na mudi musangi nyanyena mu mudi musangi mu mameme ebola sute jongela sute na ndota sute Janga membia okaise biso momene onjedi mabola nonga nika yende nume na jemi ala loba kanika nyende kaponda mpuli mwa mlema masu. Yehova loba momene abe biso. Abe biso na tongo ya na yene yala. Dianongo te bedumsidi ba bole ya modi nonge mona ipuye. Disema ne peto tomoto na eke biso obole ya loba la su ombadi ni tengen. Tongo ya nanika. Tongo ya na bebe dumsidi na bupela bebe dangwedi. Didi mawele no o leyele wonja sunya mudi tengene nginya mambo meyobo. Na leyele so na tei tei yabela sula penya di mabele longe la penya omudi momene tete anamse yalao obolanelao bon bwa wenge odna la Kristo Yesu. Amen. Yehova loba na mabola wa masoma onyola bonbunya bwa ndedi na onyole yala longe wa bedi no biso. Pepele moto asunya tete. Na dinonge bedomsedi betenge. Bemali wonja su boso bwa mambo mawase. Nena belondeli banga bali nongino. Odangwa ombusango Kristo Yesu. Malondo owa tobo tobo. Na ongwane biso na disi yanga yene beyedi. Yene tom. Ya ya bela penya nde ya be omudi. Edangwane pende longela somba da mudi. Asango na memba bodilo ba mambo mawase. Asendoti jita mutabe na mama nangano. Nde wa mumene butisemo. Kenge ngajuke ala mdimongo. Amene mudangwane na diele biso o Kristo Yesu sango. Na belende wa tetelo balangu. Adi njabe adi be jabe ya onyola mikusa na bana banywe. Belende wa tetelo balangu. Na di njabe ya di be jabe ya la muto na mite mabolo ne mo nyambotao. Mabelende wa tete o nyola manda masuma mbia leya biso obe Kristo na iwie ima ya be penya ima dangwa epe onge ya penya nyalongela penya mabele wa tobo tobo nyola mwimba mongo bonbwa wenge asango jabwa nyonga mwimba mwambale na disipi mbeya wasumwa benela jala tanena wa sambise na mango ya mom udonga men ujase doi buka tonje ya nin wase na mwasingedi aiboti semomene mbota mwaye ni masuka mpimbise biso olondola sula bunyate na msela mbote kaponda ndedango o dinala Yesu Kristo tele winda moyo nyola bombunya wa wenge wale bana bongo umukamwa iwiye na babiye baise uwa na di ndongo di be dongo labu tete sena bakusengia mlema soma bikokoso bese na babula ne bonjabu nyakwala na bende dongo longo nde na ombusa be domsedi batingame poko poko esi bejombwa momto di mose onyola yamba la longela bu nde na mbonga bu nyabona Kristo namsela mbote kaponda muya umongo wesele na bedidi bajuki ya longo beliele olongela bana bongo onala tete muna na mudi musangi. Amen.